Nyob zoo rau hnub tshiab os. Rov qab los ntsib peb sawv daws, ntsib Nkauj Noob peb sawv daws no na. Tias no peb kuj npaj tus kheej, peb kuj yuav mus thaij nkauj na, thaij txoj nkauj kuv mus cover Phob Xais txoj na. Mus thaij tag kis li yog ib chim thiaj tau tso rau nej tau mloog thiab. Kuv muab tso tom kuv tshooj YouTube na, seb kuv lub suab nws puas zoo thiab no yom. Ib qho ntxiv los twb yog tias kuv kuj xav hu nkauj tso tom kuv tshooj YouTube kuv thiaj mus cover xwb los nej kuj xav cas thiab. Coj pab maum no mus xauv phaj me me na. Hnub no peb kuj tiaj tus thiab ntsis plaub kuj zoo kawg nkaus thiab, pab maum no ces kuj zoo nkauj heev na. Zoo nkauj ntxim zoo nkauj rau dab uas li tias qhov uas lawv tha tshuaj ntau thiab. Tsis yog zoo nkauj thab xaj na. Ces hnub no ces kuv kuj pom kuv zoo thiab. Yaj yaj yaj. Na, nws tsis pom nws maum nrad li as. Pom peb xwb. Nws maum kuj xav cas thiab. Koob no cas zoo nkauj ne, cas zoo nraug thiab. Tiag tiag. Laib mas. Txiav laib tso mus. Tso tom xwb, kom ntshe coj mus tso tom TikTok thiab tom Face los. Txhob pom qhov ncauj. Nkees os. Tseem nkees. Kuv mas kawm Hmoob ntsuab, kuv mas nyeem Hmoob dlawb rau koj mloog, kuv tus me nkauj Hmoob. Es koj tsis plees los? Nws maum koj tha khwv nws pob laib no, muab looj tus plaub hau ntawd tus txaus ntshai no. Khwv mas, twb tias khwv khwv cov pob laib os, peb yuav tom yuav ua nam no mus. Neb khwv mas, neb khwv yog cov, cov pob laib zoo nkauj ntxias txiv neej cov nyiaj mus. Lawv coj dag xwb. Ces kuj thov txim rau nej cov MC na. Twb tias yeej xav thaij npab lam rau nej saib kawg nkaus li los twb yog, yog li hais ces tsis tshua muaj sij hawm thiab na, thiaj tsis tau thaij rau nej saib na, nej kuj xav cas thiab. Kuv kuj los thaij Meskas Zuag tus ib hnub ces ib daim xwb, ua kuv tus ib hnub kuj yog ib daim. Tiam sis tsis thaij li ib hnub li ob peb daim na. Kuv kuj thaij, txhob xav cas thiab mas yog. Cov koj nkees na. Koj yuav mus pw, rov qab mus pw toj. Nws maum nyob no ib leeg, tsis, nws tseem kov tooj tsis xav nrog leej twg tham li, thiab nrog leej twg kaw lus li. Thiab nkaus nws kov tooj nws txiav khi suab. Nkaus yog na. Saib tod los. Kuj yuav tso peb li no ze ib pliag li cas peb mus thaij kuv txoj nkauj, mam li mus txog tom chaw thaij nkauj mam li rov qab thaij me rau nej saib na. Tab sis tsuas mus txog tom thaij rau nej saib. Yam li kuv tseem laib mus xauv phaj thiab tseem laib mus hu thiab ces tsis thaij nej saib, mam muab rau pab maum no thaij. Yog. Koj nco tias mas, ib hnub nco koj tshaj pua phav, tshaj pua phav zaug na. Tub thaij tsis tau lawm ne. Nyuam qhuav tom no. Muaj. Es koj ces tso koj xwb. Ib pliag mus thaij na. Kuj lam nqa, kuj lam npaj mus mos. Lam npaj mus ib pliag ces lam sab tes loj mas twb loj yam li kuv sab. Nkauj Nuj wb mas kuj seb neb liab liab. Koj neb mom tom no neb, neb mom tom no neb. Koj muaj qhov ci ci yom. Yog, seb ib pliag li cas na, peb mus txog tod mam li thaij rau nej saib thiab no yom. Nej kuj caum kuv thiab na. Ob hnub ces kuv tsis tshua thaij mab lam ces kuv tsis tshua muaj xis pom tshooj YouTube na yom. Xyov ntshe lawv tsis, ntshe kuv muab pauv duab ntshe lawv nrhiav tsis tau cov na, kuv muab pauv duab, kuv muab pauv daim duab kuv hnav cov khaub ncaws xis dawb. Pauv, muab pauv ntawd thiaj li ntxim, thiaj li thej haib. Las caj dag xwb. Twb hais tias daim duab ntawd tsis tshua ok kuv thiaj muab pauv. Kuv kuj tsis nyiam pov ntawd thiab. Kuv cuag lam pov daim duab yog twb tau, daim duab kuv muab tab ntawd twb tau yog li tsib hlis os. Nyuam qhuav pauv daim no. Koj lub qhov muag hlawv hlawv yom. Koj lub qhov muag hlawv no. Ntxim hlub yom. Hlawv hlawv ntxim hlub. Hlawv ntxim hlub yom. Ci mas ci no thiaj li mus. Ib pliag li cas txog tom mus thaij nej saib na, hais tas los hais dua thiab ne yom. Los nej kuj xav cas thiab na, thiaj tias tseem xav no na es lub suab ces tsis nco qab tua los yog tsis nco qab tias yuav npaj mus thiab na. Koj lub suab qab zib dhau. Qab zib yog li nab tas mas. Qab zib yog nab tas xwb. Nab tas qab zib kuj tsis tau daw heev. Ntawd mas kuj daw daw ntsev lawm ntawd. Nyob zoo rau hnub tshiab os, hnub no peb kuj rov qab mus thaij movie na, mus thaij nam tas luav me ntsis. Coj tas mas, peb tom tawm mus na, tos txog pem kis lawv yaj mas thaij, mas thaij, co co li. Los txog daim kev yaj na, ces mas nrog peb mus ua ke os. Twb tias ob hnub no tsis tau thaij npaj lam rau nej saib, nej kuj xav xav cas thiab. Thiab thov txim rau nej cov xis na. Tiam kuj thaij me me. Kuv mam li zaum no mas tuav no laib mas. Koj los ib kaj ntsis no. Thaij pom tas os, ua yog. Koj ua lub qhov muag dab tsi ne, ua no tuaj kuv tsam lawv pom. Ces kuj rov hais rau nej cov xis dua na, nej kuj pab mus caum mloog, los yog pab caum kuv daim nkauj los pab mloog no mas pab mus mloog thiab pab mus share thiab. Txawm tsis zoo li cas li, txawm nws tsis zoo mloog npaum li cas no, nej kuj lam mus mloog raws kev nyuaj siab thiab no na. Yog yam li hais lus yuam kev tas li. Ob no ces tsis tau hu nkauj thiab tsis thaij npab lam ces hais lus zoo nkaus li tsis hais lus thiab hu nkauj ces nkaus tsis hu nkauj tas li os. Thiab txawm muab cov los mam xyaum. Txawm cua ntaus ib pliag ib pliag ib pliag los nej xav cas na. Thiab ib qho ntxiv kuj ua tsaug nej cov ntawv uas nej tseem nyiam peb xuas phaj thiab peb los tias kuv hu nkauj thiab no na. Nej tseem sau ntawv zoo tuaj rau peb thiab. Ua tsaug nej cov ntawv zoo thiab na, nej tseem nyiam kuv thiab no mas, nyiam kom kuv hu nkauj rau nej mloog thiab no na. Cov AC sawv daws. Ua yus yus. Npaj mov ces thaum nyob tom tsev thiab thaum nyuam qhuav tuaj no mas ntsis plaub hau zoo zoo na. Ib pliag ces plaub hau ntxhov tas li. Cov niag poj ntxoog xwb. Npaj mov no ua kuv los ib yam thiab. Thaum thawj mas zoo nraug thiab khwv khwv phem ej os, ib pliag ces khwv khwv niag yawg pom yeeb xwb. Tsis xav hais li. Mob tag siab, tawm txog hauv nroog na. Txawm mas. Nej ntshai plaws lawv muab nej ntes os. Nej ntshai tsam lawv muab nej ntes os. Lawv ntes mas. Lawv ntes mas. Lawv tsis tau pom nej dua lawv ntsia nej. Lawv nyiam nej. Nej txhob ko mas, ib pliag lawv tsis yuav qab lem tsheb. Lawv tsis yuav qab lem tsheb ces nej mag. Koj tau tas luam no pab mov na. Phob, meb tseem ua dab tsi? Khib dib no, khiav mus khiav los no. Khwv mob toj siab tiag, tab sis mas mob toj siab tseem tha tshuaj ntau thiab. Qhov no txoj kev ntawm Nab Ngam na. Tus tub no tom ub. Pab mov no khiav mus khiav los. Kuj los tsom kuv me thiab. Tsam kuv twb yog tus thaij los tsis pom kuv ntsej muag ces muaj qee leej es xis tias cas tsis pom kuv thiab seb kuv zoo cas thiab na. Hnub no ces kuv hnav khaub ncaws li no xwb, tuaj thaij movie tuaj, thaij movie no mas. Tsom kuv me no ces rov qab mus tsom pab maum na, pab maum nyob sab tid, me tseem tsis tau tawm tsheb los. Ntag, cov niam ntshai. muaj. No loj no me. Lawv nyiam nej. Lawv nab ej, tus khooj los khooj ho tus pw lem cas muaj lub no yog ob tug pw hauv no na. Ho tus no yog tus khooj ntawm no, tsaug tsaug zog npaj mus na. Tus qab ib pliag lam poob thiab. Peb kuj los nce tsheb ntawm Tab Laj Center nram ntej no. Tus mus no yog qhov tooj no yog pw tso tso ne. Kuv twb pom, kuv twb thaij pom qhov koj pw tsaug zog, kuv twb thaij tau. Los thaij me no rau nej saib na. Ces peb kuj khiav niam pog thiab yawg lawv cov ntaub ntawv me ntsis na, ces thiaj tsis tau thaij nas, ces no peb kuj mus thaij nas thiab. Peb twb nyob tau yuav luag muaj ib xuab moos ntawm qhov ntawm peb nce tsheb ntawm Tab Laj Center no. Tab Laj Center mus txoj kev no ntsav na, ces nyob ntawd xwb. Tag, tsaug zog thiab. Peb kuj los noj mov kub no, kub xaiv. Los thaij nas no na, ces los thaij nas no tas ces noj mov no.